Shvngbe kaq svng pàmvrà. Deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiqmè í yà ngì we Zìngrì Dàò lvpat mvshvr svng tá lúnshìlv́m í lónge. Zìngrì Dàò angpèní angmè nø Abani shìgùng taq rvmá tø̀mø wam we vsvng í yà ngì. Zìngrì Dà nø Yesu Kristuò dvshà mvhøt we tvrà nvng téwa vdè nvng tvpníshì vsvng rì kaq vdè tiq góng ku shóngshì rà we tvrà wa we dvtú kà svng cv́n dvgøm dvzaqshì yà ngì we tiq gǿ gø íe. Zìngrì Dà vsvk lvpat vrv̄m ráì we rvtø̀ taq angò gvray kaq vjú røtshì we kà shaqrì svng gvrayí táò nø Zìngrì Dà vsvk 18 nøng gø̀m bǿì we kvt Zing Augustin Convent svng gònglv́m shvrúngnøt zv́ngshì ráì. Ang nø Garcia taq vl we Zing Augustin Convent svng gònglv́m shvrúngnøt vl we ínìgø angpèní angmè taqkèní dø̀ngku shvzøngshìlv́m tvrà svng wa dvtúòe. Wervt angpèní angmè kà svng cv́n dvgøm we ku gvray ang nøt wa laqí wa nø Paul Ferdinand nvng dø̀ngku shvzøngshì yà ngì we íe. Zìngrì Dàò dø̀ngku pè taqkèní gø Zìngrì Dà ang gvray kaq kv́mnøt laqyà rì svng pàti mvlv̄n we washìe. Dø̀ngku pè taqkèní vrūra pv̀n v́mmaq nø mvnyv̄mv̄m we nvng dvki vrè we wa washìe. Zìngrì Dà nø angcè lvngà shvdvng vní gø shvzvt bǿà we høqshaq noqngø̀m tvrà taq dvzaqshì yà ngì. Zìngrì Dà ang nø v́mmaq vnvtshì we zā vsvng rì dvshà vsvng rì kaq tubúm dvbvnga we bv̀nlì taq nøtlø̀m nø dvzaqshìe. Kadv́ngte màlé we rvtø̀ taq Zìngrì Dà angò vjú røt dvzaqshì we tvrà taqkèní angò dø̀ngku pè gø Zìngrì Dà angò laqyà kv́mnøt tvrà rì svng vtōàò nø nøt vwv́ngshì ráì. Tiqni rvtø̀ taq Zìngrì Dà angò dø̀ngku pè svng vsvng vní gø̀í shaq nò nø lvpvtshì bǿì we høqshaq Zìngrì Dà ang taqkèní ang dø̀ngku pèò pvlàcè dvpvt vjú røt aò we mvtaq vsvng shvt gǿ ní svng gø mvrà vroqa yà ngà we íe. We rvtø̀ taq nø Zìngrì Dà ang vsvk 30 nøng í yà ngì. Ang nø Zing Augustin Convent svng góng lúnlv́m dvpvt vní boq høqshaq dvkv́ngshì yà ngì we ínìgø gònglv́m vkvng mvlún yà ngò we íe. Tiqni rvtø̀ taq Zìngrì Dà nø Convent svng di nø noqngø̀m tø̀ng nø vdòng taq vjú røtshì da we svng vsvng rì yà ngòe. Inìgø noqngø̀m tø̀ng nø nø zoqcì gvraqshaq vdòngø gòng nø vjú røtshì we svng vsvng rìí yà ngò nø vsvng rì da mì. Weshvrà taqø Zìngrì Dà nø 25 nøng døp gvray bv̀nlì rì nø dvzaqshì yà ngì. AD 1442 nøng taq Zìngrì Dà tiq gø Yesu Kristuò dvshà mvhøt vhǿm yà ngà we tvrà svng cv́n dvgømlv́m dvpvt hv́ngshì yà ngì. Chø̀mtø̀ng nø døngtám taqø vcaq we hang cø̀mla kèní Zìngrì Dà svng gálòng nvmik gø̀mla dvtan we gø bø̀n bung yà ngì. We gálòng taqkèní Zìngrì Dà vgō taqø mvnggvng vna dø í we bø̀n nø 8 nǿng døp we zá yàng lòngí vtøpké yà ngà. We vna zǿmá mì mèpvng ang lvpat 64 nøng AD 1450 taq Kristuò Jubili boy svng dìlv́m rvt ming 90 høqshaq hí taq dì yà ngì. Zìngrì Dà nø Yesu Kristuò dvshà mvhøt we tvrà svng cv́n dvgøm dvzaqshì we taq sórí ang lvpat 71 nøng taq lvpat be yà ngì. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m kaq svng oqà.